Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol, añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yore. Yar baade yián tuggúa Borma zubanor, Borma Muslimor uggúa midiyar torfóttu hás gorí Rohingyalla buli yore ekkán beci kúc kobori. Fúnile kúci lage de, endilla ekkán hóusala diye de Rohingya koumore, endilla hóbor. Ere midiyar torfóttu hoódde. Wokto ibá loiyóre Rohingya koum ókkol tuáñra hátiyar dóriyóre, tuáñra decóre tuáñra azad gorí, tuáñra decór maze wafes zaibolla buli kucíc goríba né náki nogoríba? Foila cúrur hotá óilde, kucíc gorá foribó hoódde. Yar baade tuáñra nize baze nizor fáisala nize goríyóre, tuáñra ki gulamittú azad óibolla kucíc goríba, nizor dec banaiyóre nize baze azadir din zindigi goríbolla kucíc goríba, náki gulamir zindigi ittiyad goríba? Tuáñrattú nize baze kucíc goríyóre, tuáñrattú nizor decór azadi hásil gorí, azad decór maze azadi zindigi goríbolla tuáñrattú kucíc gorá foribó. Buijjó né? Tesara hotá óilde, duniyai uddúa loi mili zuliyóre tuáñrattú tuáñrar mani hókolla buliyóre ziyán gorá fore, duniyar support loiyóre, duniyai support gorí zadde októr maze tuáñrattú yían gorí zaa foribó. Tuáñrar fokké mani duniyai uddúa sáñt asé. Tuáñrar fokké duniyai uddúa, duniyar support asé tuáñrattú. Tuáñra wokto ibá loiyóre tuáñrar azadi, tuáñrar Arkan, tuáñrar Arkanore tuáñra hásil goríbolla, azadi zindigi guzara goríbolla tuáñra kucíc goró, en hoódde. Toi hoódde Mog, Mog hoódde ibá ek zoinna ekela koum. Mogor honó attaí ói nái. Mog zodi Arkanottú furai feli, furai feli, furai feli uddúa, Mogolla uggúa hañdiya nái. Buzó né? Ar Mogore de asé endilla party loiyóre de asé endilla duniyai support goré de endilla, endilla nái. Mog hoódde ibá Arkanottú furai gele uddúa, Mogolla uggúa hañdiya uddúa nái. Buzó né? Aró hoódde hondilla, fura duniyaiye tuáñrare Rohingya koumore support gorédde októr maze tuáñra nize baze kucíc goríyóre, mani tuáñrar annaga ziyán asé, tuáñrar ekkán bóbiccót ziyán asé, mani tuáñrar ekkán azadi yían hásil gorón tuáñrar ham. Tuáñrattú yían gorí zaa foribó, ettefak unity óiyore. Hátiyar dóri óile hátiyar dóri yían hoódde. Toi añára akérittu hoódde, añára Borma Muslim uddúa, onora Rohingya ókkolor fúañti así. Añára Borma Muslim óite, Rohingya, Borma maze zedún musolman ókkol asé, bekkún tuáñrar fúañti añára así. Yar baade baáttu duniyai yó onorar fúañti asé de októr maze, onorar annaga zennán asé, bóbiccót zennán asé, Arkan decór tuáñrar Arkanor ekkán azadi zennán asé, yían tuáñrattú hásil gorí, tuáñrar decór maze azadi zindigi goríbolla Rohingya ókkolottú aidde nosol nosol tuáñrattú kucíc gorí zaa foribó, añára tuáñrar fúañti así. En hoiyóre hoiyé de bái, bái, buzó né? Yíattún aró ar keéngorí hóusala dito Rohingya koumore. Rohingya koum nize baze buziyóre, hókkor uore aái, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. E sunari wok, golden time ibá. Buijjó né? Woktor Allaye diyé de niyamot ibáre hárani felaiyó. Bazi ókkol Allar uore tawakkul gorí, hókkor jomaat zenno, hé, moidanor maze lamiyóre hókkolla buli juddo jihad gorór na dehó. Ibár fúañti letto gorí faro, ar nize baze gorí faro. Onora wokto ibá loiyóre Rohingya koum gulamottú azadi bolla kucíc goró, Arkanor azadilla kucíc goró. Añárattú dec alek gorá no forer. Rohingya koumottú dec alek gorá no forer. Zalem ókkole hás gorí Moge Bormare thel thel di zenan de asé, Bormare Rohingya loi ducmon banai diyé. Hé, Borma Rohingyar ducmon no, ere hoór, Borma Rohingyar ducmon no, Moge ducmon banai diyé de. Hé, e Moge tuáñrare thelte, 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 aijja hókkottú marum gorí, genocide gorí, hókkor marum gorí felaiyé. Hók yían hásil gorí fela buli ere, Borma yó tuáñrar ducmon no hoódde. Military hókumotor hotá no hoór. Borma tuáñrar ducmon no. Ar Borma Muslim asé de tuáñrar ducmon no, añára tuáñrar fúañti así. Borma yó tuáñrar fúañti asé. Fura duniyai tuáñrar fúañti asé. Tuáñrar bana baki rei de Rohingya koum ettefake de unity ói nizor decór azadi hásil gorón. Yían gorí zo, en hoódde. Kemor maze asó de Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkol, onorar mutallek hotá hoiyum. Hás gorí hoité gele Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkol, onorar torokki, macallah, macallah, beca beci torokki ói giyé onorar. Hár etebare, hár etebare, torokki hín hoilé to beci hoó foribó, baccá gán hoiyé na. Torokki ziín goijjó hín de asé Rohingya azadi óde torokki no. Rohingya gulamittú azad óde endilla torokki no. Koum tobah de borbad ói zagói de endilla torokki. Hotá ekkán uldha ami kiyá onorattú buzíte, ekkán demak diyóre buzá foribó. Lar bordac no óiye de, wallahi lazim. Onora zedún torokki goijjó, iín bekkún koumor borbadi óde torokki. Koum gulamittú azadi óde torokki hín no. Ar koumore zulum goijjé de Bugdis ókkole Moge Bormai mili zuli hínor yani bodola loibolla onora torokki hín no. Hínor maze saile double zero, onora zero zero. Bakigín sailé onora, macállah, macállah, 100 percent. 100 ရာခိုင်နှုန်း, 100 ရာခိုင်နှုန်း onora mani mak faiyó, oinno gínor maze. Hár etebare. Kempor maze fosad gorar mutallek, kempor maze nas gan gorar mutallek, kempor maze de asé bol kélar mutallek, ar de asé dalalore besakina gora mutallek, Malaysia zar mutallek. E hoilé de asé beci hoórin, onora torokki ókkol bekkúna. Ahérottí aiyóre, ziyán hoibálla asé, yían hoóir. Yían ki zano né, onora torokki goillá de yían? Mog bagir logo lagaiya, hoor gonzi ókkol de asé, Rohingyar gura gura maiyafuain morotfuaindóre findó de yían. Yían ahéri torokki onorar. Yían ahéri torokki onorar. Buijjó né? Hotá ekkán uldha mikká óibo, añí endilla hotá yar age no hoi, boddac no óiye. Ahérottí aiyóre ziyán onora torokki óila, kempor maze. Mog bagir logo lagaiya gonzi, gura gura Rohingyar maiyafuaindóre, adde gura gura morotfuaindóre findó de yían, yían onorar ahéri torokki yían. Onora be azadi faigiyó de ekbar yían, azadi faigiyó de yían, onora ekbar giya faila diya. Kath faila diya. Hotá buijjó né? Aijja 2012-13 óite e social media maze guzori de mui íttu loi onora dekkó, beca beci murubbi ókkol duniyaittú furai giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Rohingya koumor azadilla, Rohingya gulamittú azadi bolla. Ín duniyaittú furai giyé de beci murubbi ókkol asé. Bekkúnore Allah jonnot nosib gorouk. Aijja ín bekkún dumbalur maze fecak goijjé mane ói no zagói. Insaf gori hoó onora hotágan. Dumbalur maze fecak goijjé nile ói no zagói. Kempor maze ziín murubbi ókkol asó, añí murubbi ókkolore dui sair hotá hoiyúm. Onora de miting gori gori, dhoóñr dhoóñr de asé function ókkol gori gori ore Mog bagire maribálla, Mog bagire de asé mukabela goribálla, juddo jihad goribálla miting ókkol goró de endilla dehá zar. Ze Mog bagire onora de asé, hé, juddo jihad gori ore, mane gulamittú azadi bolla kucíc goribálla miting goró. Mog bagine de onora kempor bútore goille gái. Onora kempor bútore hín goille gái. Onora ki Mog bagire de asé Arkanottú duñraibálla kucíc goródde? Naki Rohingyare Mog bagir átor maze tuli dibálla soódde? Ende duniyare fúnaite de, añára juddo jihad gorídde, Arkanor maze noiya gorí gorídde, baña bóut dóilla hoódde dehá zar. Lekin onora hakikot sailé de, iín goródde endilla no dehá zar. Onora héndilla murubbi ókkol kempor maze táite, aijja Mog bagi kiyólla eçe kempor maze goli feilló? Mog bagi tó eçe gola no farer, Mog bagi, Rohingya Mog bagi ziín asé, ín de aijja kempor bútore, onor góror bútore. Onora ar keén juddo jihad goródde hókolla, keén ducmonor loi mukabela goródde, ar keén miting ókkol gorí gorí ere, ín ki, kiyólla duniyare, kiyólla Rohingya koumore kiyólla confuse goró bazi ókkol, dai hoó zai. Ín onorar zimmadari no. Kempor maze aijja gura gura maiyafuaindóre Mog bagir logo laiya gonzi de asé, onora finódde, yíanor zoriya muúmikká yíanor maáni ki, onora báfi saiyó né. Rohingyar ki torokki óibo naki borbadi óibo, onora báfi saiyó né. Ar onora de buzó yó beci kuwalo. Gono gono miting ókkol goródde endilla dehá zar. Dhoóñr dhoóñr function ókkol, gódua manúic no. Hé, ze function ókkol goró, macállah. Buzá za de, ó mare, ítara hailla binna. Hé, dui dinor bútore, haftar bútore de asé, Arkanore azad gorí felaibo. Endilla buzá za. Lekin hálke sailé de, índe kessú no. Índe onora duniyare deká hoó, Rohingya koumore confuse goríyore, mane búla baikká di, onora ziyán goittó sór, yían goródde mala yían lager. Onora dehá za de onora bekkún Mog bagir dalale. Hotá gom no laibo, onora tó fúinte, añí dekí de onora bekkún eçe ziín miting goró, bekkún Mog bagir dalal ókkol tuáñra. Tuáñra ki Rohingyalla ham goríba? Théng añgor findó goi, haru findó goi, théng maze, théng haru, ator haru findí, théng añgor findó goi. Lungi ar no findó, fen ar no findó. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Enkén begairot, onora tó enkén gairot nái. Mog bagire, Mog bagi tuáñra góror bútore golai rakí, keén Mog bagi loi tuáñra giya goródde? Te hoó zai. Ziín gonzi ókkol findé yó gura gura maiyafuaindór gaar maze maiyafuain híin onorare zulum goijjé dé. Mog bagi ere ekbare mari felaiyé dé. Enkén begairot ókkol tura. Enkén gairot nái turattu. Endilla maiyafuain híin onorare Mog bagi ókkole zulum gorí mari felaiyé dé. Report ore uçí accíl dé, ec somot añí buzái di dé asé. Oinno oinno bái ende buzái di dé asé. Tuáñra híin no fúno. Aijja maiyafuain híin onorare kempor maze aní, tuáñra onti Mog bagire de asé, logo wala gonzi gaa diya bor, tar mani tuáñra Mog bagire support goródde ri. En no na, tuáñra nize goró ar Rohingyare dawot de enor. Ar duniyare de asé, añára Mog bagire support gorí de mani, endilla uçé. Endilla uçé mani. Ar tuáñra ki báfiyóre inore kempor maze golaiyó de? Ar ekkán hotá, ahéri hotá hoói de, Rohingyar murubbi ókkol de, Rohingyar kempor maze asó de, Rohingyar murubbi ókkol gono gono miting goré de, ítarare hoói de. Onora zodi Rohingyar murubbi óiyo de óile, onora age yián, yiánor hísab goró. Manúic ín honnín, Mog bagi luk ókkol, gonzi ókkol gola, ín manúic ín honnín. Ínor dóri action lo. Duniyair muntu, Rohingya koumor muntu deháiyore ínor action lo. Taki muúmik endilla ham ar no goré fán. Endilla ham ar no goré fán. Hotá buijjó né? ARSA re mari féla de ettefak gorí faro. ARSA re mari féla, Amerika óite, Yurop óite, Ostréliya óite, zedún Rohingyar murubbi ókkol asó, bekkún kemfor maze zaiyóre asé, ARSA re mari féla program gorí faro. Aijja Mog bagi ziíne 1942 óite aijja foijjonto zulum gorát asé lagatar Rohingyare, híinor action loibar mutallek kessú goijjó de asé né? Yá to tuáñra góror bútore goillé goi Mog bagi. Añár buzá mozin onora ei Mog bagi híinore duñraibólla kucíc goródde no. Onora ítarare Rohingyare Mog bagir átot tuli dibolla kucíc gorédde, yián sobut goré inor zoriya. Hotá buijjó né? Etolla hoóide zodi Rohingyar bálai goródde óile, zodi Rohingyar ham goródde óile, ó murubbi ókkol, kemfor maze asó de, gono gono miting goródde, Rohingyar murubbi onorare hoóidde. Onora zodi Rohingyar murubbi óiyo de óile, ek Mog bagir logu elakaiya gonzi monzi hos zin asé, inor kemfor maze goladde, foila cúrur manúic inore tuaiyore nelo. Tuaiyore nelaiyore onora inore koumor muntu, duniyar muntu action lo. Taki endilla ham muúmik ar no goré fán. Yián onorar uore ehón fully full zimmadari. Baki ar muúmik ar miting no goijjó. Yiánor insaf no goríyore zodi muúmik ar to miting goródde óile, Rohingya koumor bútore hodún endilla manúic asé, Rohingya zubanor maze onorare buzái dibo. Rohingya zubanor maze buzái dibo hoóde yián mani onora buzó. Buijjó né? Yián zodi age insaf no gorí ba muúmik zodi endilla miting goródde óile kemfor maze onorare Rohingya koume, Rohingya koumor zuban loiyore buzái dile ente naraz no óiyo. Ente naraz no óiyo, buijjó né? Yián akéri hotá onorar uore, buijjó né?